koya e Tavua, o Sisa Bevu Rekadroka. A cauravou gone Tavua, a dau taleitaka na varogo ena Bula FM. Naba dua ena sere. Bula, na yacaqu o Ilimo, au dau taleitaka na FM, e na vua au sa set sara tu ga na Bula FM. Bula, au Jose Bonivalu, au gone ni Kadavu, mai Makuisa, au vakaitikotiko i Nasinu, au dau taleitaka vakalevu na varogo na Bula FM, naba dua ena sere. O Lorima, na qaqa ni suka Labasa. Keitou dau taleitaka na Bula FM. Naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere. Ni bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. Sa vakadonui e Palimedi nikua na tuvatuva vakailavo ni 2016. Veivosakitaki sara vakalevu mai vei ira na lewe ni Palimedi na kena vakaiotaki na tikina oqo, ka ra vakadonui ena kena pasitaki e rauta ni 25 na lewe ni boselawa. Na tuvatuva vakailavo ka sivia tiko na 3.9 na bilioni na dola na kena levu. Veivosakitaki ena loma ni va na siga, so na gauna eda rogoca eso na veivosaki kaukauwa. Oqo na ikarua ni tuvatuva vakailavo ka vakarautaka na matanitu veiliutaki ni oti na veidigidigi ni 2014. Laveti e vica na vakatutu ena vuku ni tuvatuva vakailavo mai na ito ni veisaqa na kena gadrevi e levu ni lavo ena so na tabana ni veiqaravi, vakakina na kena vakalutuki na iwiliwili ena so tale na tabana. Oqo e okati kina na ilavo vagolei ki na Fiji Roads Authority, vakakina na ivotavota ni lavo vagolei ki na Ministry ni Vuli. Ia ni cava na kena veivosakitaki, 25 era toqa na nodra tiki, 17 era sega ni duavata kina, kei na ono na lewe ni Palimedi eratou a sega ni toqa e dua na ka. Sa vakadonui na bili ka vauca na tiki ni lawa me na railesuva vakakina na kena semati na lawa e kovuti ena income tax. E laveta na mosoni oya o Ashneel Sudhakar ka vakadonuya e 25 na lewe ni boselawa. 80 na pasede ni lavo e biuta vakatikitiki me baleta na vakacegu ena loma ni va na yabaki ka tu mai, e raica rawa na matabose ni lavo musuki na FNPF ni lailai mai na 50,000 na dola. Oqo e dua na tikina e kauwai kina vakalevu. Vuqa era sa taura tiko na nodra ilavo ka vuna na kena lailai na nodra ilavo ni vakacegu. Rua na akaude e vakarautaka na FNPF, oya na general account kei na preserve account. Na preserve account e maroroi kina na ilavo ni vakacegu, rauta ni 70 na pasede, kei na general account e umani ira na veivuke eso e vakarautaka na matabose. Ki na noda itukutuku ni qito, sa kacivaki nikua na yacadra na cauravou me ra lewena na timi ni lewe vitu ena noda vanua. Emori Waqa kei Sevuloni Moce, e rua na cauravou rau se qai lewena vakadua na timi ni Viti ena lewe vitu. Kacivi lesu mai o Nemani Nagusa mai vei Ben Ryan na dauniveivakavulici. Ena tomana na nona taura na itutu vakavetani o Osea Kolinisau. Rogoci tale ga na yaca i Jerry Tuwai, Jasa Veremalua, Apisai Domolailai, Emosi Mulevoro, Aisake Katonibau, Kitione Taliga, Pio Tuwai, Savenaca Rawaca, Viliame Mata kei Vatemo Ravouvou. Ena vakayacori tiko na sotasota mai Dubai ena ikava kei na ikalima ni siga ni vula ka tu mai, kena macawa tarava ena qai vakayacori kina na Cape Town Sevens mai South Africa. Nanuma vinaka tiko na saravi oya ena FBC TV. Sa cava i kea na noda vakaleleka ena yakavi edaidai. Ni vakacegu. Ia ni sa bula vinaka, o yau Fabian Seitama mai Waqadra, Nadi. Au vakavinavinaka vakalevu na nodratou veiqaravi na Radio Fiji One, na nodratou dau veiqaravi daumaka ena Viti. Na yacaqu o Tilaila Rakuqica, au vakatikotiko mai Lomaloma. Dau rogo vinaka vei au na domo na Radio Fiji One, na domo i Viti. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu.